Таханчул кхана хала хир ду. И харжамаш яккхалуш. И хала хир дуй хууш, тахана суна юкъара ваьлла, со Ӏад, суна сайн лично атта. Суна атта, хӀунда аьлча со тахана тӀом выиграть винарг со хуьлура, как президент. Валар аьлча, как главнокомандующий, ас приказ делларг бен, цхьа операци йина ца хилча, жара дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ас бен дона, гӀали тӀехь лаьттаниг, лелларг, хӀара гӀала дӀаса юха дӀа эскарш арадаха гӀерташ болчара, ара ца дахийтарг мила ву дона, дийца ца дича, хӀун долуш. Шадерг дина хилча, лелла хилча, ша йолу переговораш ас вовшахтоьхнача. Ша йолу внешняя политика России ас вовшахтоьхнача. Ас дона формировать йича, ас дӀаяхьийна а хилча. Ас мегар ду аьлча, барамал тӀехдаьлла куьг яздина ца хилча, цхьана хӀума. Ас хӀоттийнарг бен делегаци ца хилча, ас хӀоттийнарг бен руководитель делегаци хилла ца хилча, бахьа. Тоба деш тӀаккха, мичахьа, хӀун ду бахьана яц шу дона, и гӀертар тахана.